Uyevana yanimema kamachekeza enkomazi nemaphethelo siyimbumba eole culture sinelokopho lelihlele kunifulela umdlalo wemoya lonesihloko lesithi Ematinyo Ayaphela. Yemakhelwane ngikhuluma nawe yekela umona hamba uyotshela labanye bomakhelwane ukuthi umdlalo lobhalwe nguCollen Vusie mabaso sewungenile lesi sicephu sekucala ngqa. Wathathanyanyiswa msurisuri. Yo. Uba umsimbo nje ngathi sitsaba selikhehla lemcombothini. Angathi nje nokuthi ngicale kuphi ngithi ngibukana naye. Umuntu omshabalalisa mina. Lesilwanyane lesi. Ngathi ikhwaya nje yasemathendeni ebusika. Kakhulu kathenjo. Ay friend ngena. Bese ngenile vele. Hawu wena. Yathi iphunga lengifundisa ngisasele ekhaya. Ufaka amabhontshisi nani mugelo? Yo girl, unetinhlitiyo wena. Hayi Hayibo, asungekele wena phela ngipregnant. Kepha nguwe. Kumbe Sibusiso wakudlisa ini? Wakudlisa amamsoqo amabhontshisi? Ngekela ungitshela ukuthi ufake naye amabhontshisi nento ngitshela ngemsoqo yabo Sibusiso. Uma lapho. Ungawarwena. Mina la ngifake umbhonye nemathambo nje. Awuyithatha wena Nomsa. Aligcinani leligama lemabhonye ungani. Girl, phela lingikhumbuta le kakhashani. Lapho impilo nje beyimnanzi khona. Singathi nje ukuthi kumatima lesitawuhlangabetana nabo. Mngani wami kulukhuni. Mfana maka sakhuluma ngekumatima. Phela ngetindzaba letimbaba kwenhlaba. Jineke, uyangefusa phela wena. Uma sewutifanisa nenhlaba, kwende njani? Wena naSibusiso anisavani yini utifele nje? Hayi wena phuma lapho. Mina naSibusiso sayiqhubile lenqola yethu elithando. Isele ushojena. Hayi Entasi, uyamkhumbula Miranda? Hawu Miranda, usho Miranda khoza Yena loyo mukela. Sovelelwe yini lempi loyo? Utfolile phela umsebenzi lale benile livivinyo lawo. Hayibo, kanjani? Hayi mngani, phela lesipani lesabe kusobala nje ukuthi sami. Phela mina ngifunza kakhulu ngidlula yena. Awusisi. Uvele nje wasebenzisa lokungokwakhe. Hayibo, manga lawo. Sangena phela semdele kule interview. Sewuphakamise nini nje eMorocco netiketi? Asekele kumvikela. Hayi phuma lapho nje ngicela ungammeli. Hayibo, uyakhumbula nje nalasikhathi nala days busy thina. Sibhizi khabo Sibusiso yena babhiza ngikhunyuta lapha Hayibo, nini? Lona ngabalobola khabo Sibusiso thina sibhizi ngabogalaza yibhizi yathweka. Hayibo keli. Bebathi chayivela nje lapha nabatigitsela nje. Hayi, thulile. Ngicela ume lapho. Nomsa. Yeva lento lekhala ngala. Nayo imoto yakini mina sengiyamuka yeva. Okay, hlalanyana nje kancane nje. Makwakho ufuna ukuthi mina ngikufundisa amadoda. Hayibo. Kokala manje uthi nje liqaba njalo nje. Hayibo keli. Hamba ke, hamba. Vele ngiyahamba. Singani sami nawe songazi ukuthi lokho baby. Yini Sibusiso? Ngikupha kahle ngani sithando sami? Baby nawe kusindo ukuthi ungazi ukuthi vele ungipha kahle. Kungako njalo sengifuna ukuthi uhlala nami la khaya nje ubuya tonke ijomba takho sithando sami. Awuthi ngiphinze futhi baby. That's what I was waiting for my love. Vele ubuye empidini akunokusuqabanga ngani. Ukuthi mawucetha la. Bonke loboya lobugcwele sifubeni sakho. Kube mantini le. Anginasho yaloko baby ngoba ngathi kudawaqala wena kujuluka. Uza baby. Sengikhona. Ngikilikita baby. Koko sithando sami. Athi umuntu kokotako. No, man, moya lo moya nje. Usho nje? Sokhona moya lo kokotako. Bunini inkokota Sibusiso la mnyango kwende njani kani? Man baby man lapho baby ngithi ngiyaphuma nje lo baby. Hawu Sibusiso, why ngicedele baleni manje? Hayi ukuthi ngiyakuchithela ebaleni wena baby ukuthi
Nama ngina idea ngoba lo mntwana sasemncane sasesiswini and angifuni ukuthi le ntombi emngcwabeni mangifuna namasiko am-affect. Mngcwabeni ngomsumbuluko Sibusiso uthini kimi? Baby now yata ngithi uyathi makhorona tshintshe everything la ngicabanga ukuthi nabo bavele bathi abangcwabe ngalo msombuluko. Ngicabanga ngiyakuva. Sibusiso yini lokulapha? Hawu bebe ukhuluma ngona lapha khomba la ndlini nama kunalutho la ndlini. Ngisho lokwana. Oh bebe hayi lokwana umsila wenkomo lokwana. Umsila wenkomo. Ngiyahlolelwa mina. So sangoma yini wena? Na bebe kathi anthi ngiyasho ngithi kwamasiko yabo libhebha lelapha bebe la hawo. Emusa wasibusiso msila noma libhebha lelasha usutshele mina. Miya. Nawe yalethanza kuba nedrama sithondo sami. Yeke lidrama ngijala ukuthi libhebha balentange ngesikhumba senkomo. Hayi man baby hawo. Ngiyabona ngathi ngingidawugcina ngingakangenanga la endlini. Cela manje ngiphelekede ngimunge. Baby ngiyafisa ukukhapha inkinga iwa. Ngiyaphuma nansi le nyama yale mngcwabe ngabe bayifaka etinye into lengingadili manje iyangikhipha njenganyalo njengoba ngikhuluma sengimajakela khona endlini encane. Mara baby lengisabatini. Baby ngiyacela shela ngicela ngene endlini encane ngikusheshe. Ngiyacela sithandwa sami. Nawa emani ogeza tandla baba. Ngiyeta nekudla kwenu. Wathula mngami, udliwa yini? Hlukana nami wena. Sengibuyile, naku ukudla kwenu. Awu! Sadla thini? Siyabonga Ntombi yami. Siyabonga Mathenjwa. Awu siyabonga ngikhulisile la kuwe. Leliphalishi lihlele leli. Asikho nje isidingo sokuthi ngilinambile. Hayi mngami. Ndawupheka kancane kusasa. Lamlela simakatse. Nginetindzaba letibabako. Seyini ledunga inyongo mfanami Nkosiyami? Phela lo msebenzi lebengu-applyele angikawufuni. Ngivele ngabona wena angisho udenta wena. Wena ngalesingisinyana sakho sasevet thina esidlale ngemali sithi sifundzisa wena. Uqiniseke nje wena ukuthi uthola lokuthi utongikhokhela na imali yami lengakufundzisa ngayo. Intombi iphatheke kabi emali. Wena ufaka sawoti kule sibati Nkosi yami awube nenhlitiyo man. Roseman hayi man. Hawu ubita lesifundiswa ngentombi. Intombi lengakwati kwenta liphalishi lelivuthu. Uyamtotosa lo mntwana lo. Emaplazini bayaqasha. Akaye nje yena ayozama. Angahle atfole umsebenzi wokuba ngumabhalana. Ufundzile yena ngisho. Bo accounting bokuhlanya thina njengoba sendebutishela siyasangana. Utfole ngumirande lo msebenzi ngobe kusikhathi sakhe. Mina isikhathi sami siyeda. Nawo lamabhontshisi angiphathisa silungilelo yana. Kuba umane wayofundzela kuba ngumpheki. Mara mama why? Rose, xolisa emntwaneni. Why mara mama? Unesibinzi mfati nzina sekubuta unyoko lombuto. Lesinganyane sakho uthi savumbuka. Uma ungumfati hamba uyotfola sakho stand. Sikhohlakala nzini. Xolisa emntwaneni. Asewuthule wona malazi. Awusindvodza asibili wena. Awusangiboni njengemfati wakho. Ngisayolala mina. Maye, yanguwela naye ingilazi. Sengimandi nje nde. Kusiyami, kumbe lento leni ngihlolelani man. Vele bengiphuphe iphukile lengilazi yami. Wena unasineke uyathi. Sekusele uwohloto umshado wethu nje. Ngami, kwendeke liphutha Nkosi yami. Awehlise lulaka. Uyabona ke nyalo. Sewungenaphi manje umshado wethu? Ungena eminyango, awukase wathenga ingilazi wena. Ayi make, ayiphele phela. Babe wende liphutha nje kuphela. Iyo. Nalo lesofa la ngicebeleke kulo baba wakho utaliphula singakayi nokuyolala. Sithandwa sami. Ungakhulumi nami ngathi angikho khona lana Nkosi yami. Kanjani ngumuntu noma phambi komntwana? Lama glass lawo ngidawathenga futhi lamanye man. Hayi man. Ayi cha ungadihluphi baba. Ngitakubuthela lama piece. Yo ngaze ngopha bo. Isha. Ulayekile yathi. Umthanza kabi lo baba wakho. Akube sifundvo lokho ukuthi ungendela amadvodza lokutsithi awulimala.
ngisayolala. Yo, yathi Sibusiso uyangibhema. Ngibhemisa kwensamo. Ucaza ngahamba nabantu ubusuku lobu. Yathi ngenda le diesel nale petrol ahlala busy ngayo yakhenka ngayo imoto. Ngikhulele umntwana wakhe mara kumele ngihambe ngedwane. Hayi, shem, asasima love bed mina ngiyayibona. Yo, ngathi hamba ngibanja nenkunzi khona la. Awu, lo noma bangathini? Ngithulile skim sami. Lamahambele akangiphici. Awuthi ngimmise. Thulile. Ngibana ngimemede ebusuku somaye. Eksengimi hawu. Nawe Siphiwe, uyangithusa man. So ubuye kujoleni. Wahamba wedwa ebusuku so. Iphi lempatha yakho Sibusiso? Caca kujika loyo friend. Yathi sinje sibeni kwifight inyana lapha endlini ubisesibu le spray sakhe sikhombela le spray lesa ngisalathenga kunokubonga sikudura usiwisile too bad singimukela ngapho namngani ubathe uyaclean buyala sibhizi nje naso sinuka indlu yonke futhi yasathi kudura kwaso sihambisana liphunga la khona wena friend ngisuka lapho bhizi yangikhapha yena inuka sona ngabe ngathi cela ujike emahomoni sami aphikizana nawo engikhona shem futhi yathi nawe uthi abantu siprek ukuthi sinjani Shimfethu idrama yenu futhi lengitindo lengutela nato ngimtshela ukuthi ngicela ngithengele i20 inch yeBrazilian aqhamuka ne40 inch yePeruvian yathi ngisuka lapho ngathi ngendani ngafuna nokubonga ngathi yena kubonga phela ungijwayela kabi ngimtshela ukuthi angithengele i20 inch yeBrazilian nokubonga kuyothi ikhona just uyekele ngabonga qabanga. Hayi mfethu, kanela wayo ngayikhathi le 40 inch yakho ibe yi20. Bengikwade kakhulu, bengibili, ngihlulekile. Hayi shem mfethu, senkena bocheri lababhaya, labaringa ngekuthi ma hormones pregnancy ayabhayizisana vele. Vele wena friend. Buke nami sengifile la endlini. Sisabonana kusasa. Ekseshap mfethu. Ole. Indaba ngathi nginebhakile ngilandelayo lemva kwami. Ngibufunani kuse. Sengicaba ngayo ukuthi ufunani. Yabona sesibhuti awume lapho sha. Sesibhuti ngibaba wakho. Ungenaphi time wena manje? Yekela ngikungilandzelele. Why you tell me out unetibulu letingaka? Manje ngikhona lapho no3. Bafethu, yasilaza lesibeni man. Ngikhulite nawe pass man. Athi adidasi kancane man. Mfaka ijuru man, mfaka ijuru. Faka ijuru kancane nje. Bafethu, ningibangisani kuse. Wena, bewuthi uhlanganiphile, bewuthi angasiphlole. Hayi wena. Hayi la kithi. Ikona bafethu. Yehlisani ikona bafethu. Nginebhelasi la. Lokungcono thathani yona bafethu. Ithi ngifuna. Sidinga indzaba uncle wakho. Uthi if ngakhipha lenzaba yakho naye ngiyokugashwa umuntu. Even na oled wakho uyavala. Uyeva? Ngiyekuva mfethu, ngiyekuva mfethu. Hello. Mama. Kasi Sicephu, Karel perile jambu kasi kwini ungavuyiki? Ngiyanga stadium. Horila, so yini? Yini ndwele? Ngiyafa mama. Yowe, bakudlayile ngwananga. Yowe mino. Ngiyakutshela ntwana injawo lenzaba. Ngakuva Sibusiso mfuyo. Aweke iganga. Yebo mama umjikisile vele. Nakanjani ntwana ukuthi bengitakwenda vele ujikile. Hathi spoil omkhulu futhi madlisi. Yakuva pho. Njengoba ngikutshela ntwana bona, yo vele ngimjikisile mara akuse ngithi sipanela pho ngifuna ukunethe number 15 lapho ngoba ile bout liyarusanyana. Naso sipanelo sakho. Danki mthekso. Akusaya baba utshela mina kahle mina akanono uthi kendekeni lapha. Yabona ntwana lengeke ngikhohle ntwana lenzaba yami. Kuyi1 ntwana kwacheli kwangalanasi akuse. Kwangishaya nje idropa ntsha yami. Kushaya drop. Idropa ntsha yami. Kwangishaya ngathi ngiyazama ngakudokotela lapha kulwadokotela bhodi. Yamshaya impixi ethuli naye wangaboni lutho. Ngacase ke ngala kulonyo kwenyanga ngala. Nini ndoda story zodropa ngisawuthi mina. Nje kodwa bo last year kena msa. Ngisintshele konke phela. Maye le drop yakho kwamfakile nathulile kuse. Hayi wena ungithatha njani ntwana sihamba so checka phela makasithwele akhumbule khala sithwele. Sihamba so checka yonke into beyiclean kumnanzi kupheshelate mfana kithi. Nawu bafu. Hayi wena nathulile kona ngimvisisi ndoda. Hawu susho. Nathanzana nje vele. Kunjalo nje yami. Mithi ukuthi yathi nawe kusukela preg. Ngizange vele ngamvisisa ntwana ngisamfile yachafa.
Mara ayi ngoba vele unengcosana yami ngitawenda njani. Mara lokho kuhlala kwenteka ndoda man. Nathi uhlusha ama-hormones wena. Ngiva bathi nawe ntwana soshaya ngale. Ngawushaya phakathi ngala. Ish ndoda kuse. Mina vele ngebhathi ndoda. Shaya 40 ingozi. Shethi back na 4 baby mamas la kuwe ngiyakwadi phela wena. Ntetho shaya 4 baby mamas. Hayi kuse. Man uyabhetha nje yama kwahlanganisa na 30. So gijime ngalendlela. Isibudo noma uthola ukuthi umisisile nomakhopheni wakho. Hayi, ngomtshela ngamyirenda lapha inkunzi liyabhuti ka prevent ngehla kujova ngayo. Lo kujova kusebenzi baba, ukujova. Kusese kenza le baby mama ngoba ngithimbi yabona. Ngifuna sofasa botshani mangichitha kufasa le moto leyo Vusie. Lapha siyakhuluma ntwana. Ngizakuyena ngifasa. Yeah. Sharp feda mfethu. Thiwe mnganami, unini ngufonela? Hade mfethu. Mfonelwa ngumama, uthi wena awukaveli namhla emsebentini ngoba usesibhedlela. What's going on? Yo mngani, kusho ukuthi make wakho ujabule uyafa lapho khona. Ngalendlela ngizonda ngayo. Hayibo, akakuzondi. Uma nakabuthanzi nje lo lesbian bakho. Uyamela ngisho. Asiyekele ke. Yathi ufute make wakho nawe uyabandlulula man. Ngikubandlulela kanjani? Ngikhule nawe nje. Ngikwati usemncane ukuthi unjani phela wena? Hayi nani ya. Vele ngisewosi. Lokho bafana kokubhema insango kungivimbile. Asikhisi friend. Sengibani lo ngfonelayo. Uthini? Une private number lengithinzako la. Ngicela ungidropele ngalapha. Okay, mfethu. Nomsamathenja speaking. Hello. Sawubona weNomzi. Mr. Mtimanzi lo, umphathi weMtimanzi Accounting Solutions. Nebakithi Mr. Mtimanzi. Ngijabula kuva kuwe baba. Ninjani? Siyaphila. Wena ke? Nami ngiyaphila baba. Ngikushayela ngoba ngifuna ku-interviewa wena lamathenjwa. Mr. Mtimanzi, ngingafika nini emahhovisi enu? Ungakhathateki ngalokho. Ngita ku-interviewa lapha ecingweni. Yebo baba. Ngiyabona lana uthi usebenzele inkampani yekhatsi for 6 months. Yini le yabangela ukuthi ubashiye? Phela ngiyawazi lamabhunu ayaholela. Ngixolise baba Mtimanzi. Angathi ukuthi ngicalephi. Bebabandlulula kakhulu. Emsebenzini besibathafu labamnyama. Ngalendlela bebasiphatha ngayo. Bengangijabulisa. Bengikhubatekile kakhulu emoyeni ngale nkampani leya. Ngiyavisisa. Bengisaba ukuthi utawubethi ungitshela ukuthi wayishontsha bese baqotsha. Cha babe, akusinjalo. I-CV yakho yihle kakhulu. Ichotha yakho time kahle kakhulu. I-accounting nekuba yi-CA akukho umdlalo. Wena uphase nje in record time. Bengitimisele kakhulu babe etifundweni tami. Kuhle kakhulu lo. Ema-reference akho ayakubabata kakhulu. Uma ufuna lo msebenzi, ngithi wakho ngithi mi. Ngibonge baba. Nakusasa nje ngingacala. Okay then, ulungiselele. Kunyeni lesibukani nawo. Sitawube sende ama-audit kusukela edludluma size siyofika emalelane. Angifuni emavini. Uyakwathi kushayela? Yebo babe, ngiyakhona kushayela. Wonderful. Sengidobona ngawe kusasa ufike lana emahhovisini ethu lapha eToro. Ngibonge baba. Ngenani make Marie, hlalani phansi. Excess balsam zishani. Siphiwe ngiyaxolisa ukubita sebakudischarge. Dokotela. Ngibide ngabhodi make. Khuluma sibalsam, ungamsapho lady. Idwele shoyini dokotela idwele. Siphiwe ukhulelwe 3 months wonke. Angikhobosi isibalo futhi angihlekisi ngawe. Mine? Yebo. Uma ufuna uvuma futhi singenda i-ultrasound. Hayo. Sinema option lamanyenti isibalo. Uma ungamfuni umntwana ungaphisa ngaye kumbe. Hayi khona. Hayi nada. Thula oledi, uyangihlaza. Ngicela kunishiya sikhashana. Umntwana wasekhaya sewungilinzile lapha emnyango. Siphiwe. Imani baba ngwana. Hayi angikeni, angikho spot mina. 3 months futhi. Mara hayi, oledi, uyakhumbula ngithi mina. Ungakhuluma ngopfu swa ku malume wanga lahlekela hi swinyingi nje nga lahlekela hi swinyingi leswi nga nyimba we. Swi hlawutshika leswaku tende mfana, swi tshiki Siphiwe swi tshiki.
Oledi, utshelwe ngubani ukuthi ngomalume? We ungandwela musi wahlayile kamewe. Time utothini ma? Mejitha wami wona. Angiflopile. Ucherry ngithandzana naye tothini ma? Yo, ngaze ngaflopa. Siyabonga. Hayi shem ukhuthele. Hayibo. Washile ngayo. Ushe wayivala. Hayi, ngonyango shem. Boza over. Chomi, ngabe kwathi ukuthi ngigcinwe njani? Ngathi ngatfola le phatsa mpo. Ngale ndlela ngigcinwe ngayo. Le washini yashaya shem. Ithulile. Yes girl. Ukuphi best friend wakho Nomsi? Ngimgcine kudzala. Usho sikhona wakho. Ukhona neti-3 stakhe loyo. Uthanza kudenda yena futhi uyamata. Nalesilungu sakhe sekubola. Uyamata kasibright futhi. Hayi wena. Vele. Ngijwayele mina vele. Ngimati ngabhuti nakhona silungu sakhe sivuthwe shem. Silungu sakhona mabig wethu girl. Ungitshelani wena? Emngani lalela. Yes Chomi. Phela tiyabuya lapha ekhaya kubo. Bathi tikweleti be. Angisho yena naye nje isikolo siyamtsanza nje kanjalo. Ekhaya kubo bayothatha ukuthi ifake tikweletini bathi dlu ngenhloko. Mawakhe nababakhe ngasudzala kungasaphela ngiyakutshela. Ngitshela inkani. Bayindani imali yabo? Banemfana munye musi. Kuthiwa lo baba una 6 bantwana eSwatini. Na 2 bafati. Anjalo nje nekembling ithe ntsho. Hayi mina yangihlula shem lenzaba. Badla amabhontshisi everyday lapha mngane. Noma ungambona brown njiya libhontshi. Chomi. Yebo. Yesilalela la. Ngani wakho? Upreg. Usho umuphi loyo? Nomsa. Hayi, Siphiwe. Ngiyamtshela wena. Unemanga. Ngathi kudzala ngihlangane naye ebusuku. Ngambona ukuthi lenzaba yakhe lo tenta nje ku lesbian. Ayikho serious. 3 months break futhi mngani ngiyakutshela. Kumbe ngibani baby daddy. Mara that time ngambona phuma khabo umthetheleli. Ngiyamtshela wena. Serious phela. Asati mngani. Sekati wangoya. Singibani ngifuna ebusuku so. Yo khathele mina. Awu nebakithi. Budpena. Lishonile dokotela wami. Sibona wena Sithando, benjani esekonteni emsebenzini? Yo, sithanda sami beti buya. Yo, phela ngagcina kudzala mina kusebenza. Ngikhathele kwani. Cishe nje wena wangangithola ecingweni namuhla. Kusho nginenhlanhla mina. Kude bafana labakushelako le emsebenzini. Hawu cha kude. Wena unjani vele dokotela wami? But. Ngiyatela fana. Le night shift itangihlula lena Sithando. Ngise emergency. I hope leti dzaba tingagwazani lobusuku lobo. Toba strong love. Manje ngitshele la. Wena ucokeni phela lamathenjwa. Hayibo dokotela. Ukhohlakala ke? Nomsa, ngitshele hawu. Ngiyakukhumbula phela Sithando. Okay. Manike ngikufumele sifombe so that you can see for yourself. Just view your WhatsApp. Okay. Nayi ingene i-message. Ngisayivula phela. Hawu. Hayi. Uyababa Sithando. Lamathenjwa. Lamgabatseli. Hawu. Ngiyeta kusasa ngitokulobola. Nazo-ke. I have to go Sithando. Kukhona sigulane lekumele ngisinake lana. We will talk later. Okay, sana sami. Sebende kahle. Yehlise amafutha malazi. Sitawufika la iblock 8. Lama robot aphinze onakala. Akunagezini. Yini lo shading futhi? Hayi. Nasathi. Lafo we kuyaphitsitela man. Timoto letibuya ngala kubongo matpoti, bongwenyeni, tonga na Siswatini tihlangana khona la. Angathi mina ukuthi kwende njalo. Yabona la nalama robot akasasithi kahle man. Imali yenzela sikhokhela mihla le mahala akucaci lutho. Manje buka manje. So yena lo sidlane lona sowendana la. Wafunze laphi ukushayela yena lo? Akafunzanga ngemithetho yemgwaqo kani. If we uma nangabe vele kungana robot so uyema kuqala umele robot nangabe kude ngikhani uthatha ngazo usingila ufike khona kuqala.
Hayi. Yabona labantu abafundisana ngomatipoti kushayela. Hayi abasayendi into yabo. Ngiyekele. Man, buka ngiyalichishwa ngishayisisa man. Hayi man. Hey. Hawu sithanda swami. Namuhla unamdlandlo wokucevuda. Yini kani? Kumbe ngilelanga lala ngomanzi. Ngoba nalo nalifuna kuyashisa man. Phela ngiyakwadi wena ukuthi ngabe sesifikile la siyakhona nyalo. Ngawutholaphi umdlandlo wokuxoxa nawe malazi. Ngitshele ngatisi ngilayitele lapho labaphisana khona ngimdlandlo ukukhuluma nendvodza yakho ya 30 years. Langakasa kutshele ukuthi inemfati, umndeni lomunye nebantwana nebantu labahlukahlukene. 30 years malazi. Wena uma uthi uyeSwatini nithi uyobona babo wakho kanzi cha. 30 years Mathenjwa. 30 years. Wangivalisa nendalo. Wati kahle ukuthi wena une-crash. Hamba kahle friend, ngisawulashela lapha ngasesabelo mngani. Okay friend, thank you. Usebenze kahle ukuthi kuchamuka kwakho. Wow Miranda, akasatiphuli. Yeye. Okay mngani, ngisopaka lapha phela ngaze phela ngitothola nebheki kusephelile. Okay. Hey, we Miranda. We, sawubona Thulile. Sala ngagcina. Seyaba nelokhalo wehla kuyo wena. Yasiya. Muphi siya konje? Loya wakhabo boot doctor. Oh ya, ngiyambona. Akasacinani kanzi. Oh, uyabathi benda konke. Imali indodabo. Hayibo, abathanzi imali. It is called side hustle mntase. I-economy yibi. Uyadingisa ngitshela mfana kithi ukuthi akathasele isikorokoro samake ahambe ayoyenda ilocal ngaso. Yo, ungibute ukuthi ngike ngayibonaphi imvombatane leshayela ilocal. Ngivele ngamiyekela. Bamfa basekhaya tinja. Angifalisa kamadimi. Hayi girl, ngoba bithi njalo. Bangiyakula mina. Phela nyalo sekude ukuthi lona ngumsebenzi wemadvodza o lona ngumsebenzi wabafati. Lokho khona uyathatha. Qinisile ke lapho. Ya, ngiyambona mfana ukhula kahle esiswini. Sibisiso kuphethe kahle ne. Akufanele icanza sisi. Siyazamazama. Hawu, congrats emsebenzini wakho lomusha mugirl. We, ngiyabonga. Wena solo akuveli lutho. Usathulile sisi njengeligama lami. We, futhi angikajani nokujaka. Ngisho vele ngisakhulela, salenze ukuthi ngibeleke kuqala. Ndoshona khona. Okay, nomsa yena kuhambe njani? Hey! Loyo, unesinyama shem. Hayibo. Futhi uyalaya ngalomhobho lo wakhe. Asathi kumbuta ulasta yini le kaMtimanzi labambe khona nyalo. Oh wow, kuhle uma abambe kaMtimanzi. Yathi Miranda angikusikeli. Uthi yena nomsa wena, lo msebenzi lo unawo uthole ngikusebenzisa lo mtimba wakho. Ini? Kanzi nomsa nguye lohambisa lamanga lalihlata ngeligama lami. Ngiyathi ukuthi ufunze kungidlula. Kepha uma sekenta so angeke sivane. Ndoshaya umuntu phela mina. Ukubhemisa kwensango lekubhenywa ngihlo. Ye wena, angangisukeli mina. Lo msebenzi mina ngutholele ngumalume wami. Yo, wamnanzi kuba namalume losisebenzi ikhundleni liphakeme. Hayi shem, siyakubongisa. Yo, hayi nami ngisathi nje ukuthi ishuka nqane nje ngene lapha esikalweni. Sitawubonana mugela. Ya, manje wena wise besangakuphi kani? Shem, ubhizi le garage laseNgwenyeni namuhla. Oh ya. Ihle shem le weave yakho uyithengephi? Ngithenge kunokubonga. Uyathi wena umuntu sibili wena. Awufani nalokwa Nomsa. Bye bye. Yathi le weave le ngiyayifanisa. Le spray sona ngisasho. Lena ngathi ngingayibona ekamereni lasibusiso. Ngiyathemba Miranda kusuyela ngidlela into yami. Cabanga ukuthi akupheli la emicabangeni wami nje lokuphela. Sengihamba. Ingabe Thulile sewumfolile lo makhwapheni lomdlisa imbuya ngelutsi kusibusiso wakhe? Asathi thine. Impela Ematinyo Ayaphela. Umcondzisi wesicephu setfu sekucala nguSegago.